Puila no phung kaham, takhuk tei bukhuk songno. Tamo khe ani vlog, eleni vlog ni bisingtwi norokno hambai ma rwo. Tamo khe ang tabuk ang socha kaimani, socha khagwi phalnai. Khe ang tak socha khaknai. Norok nai tongdi ani vlog no chajak khe. Ta kisa tong sibo 1K subscribe kanani. Tahani bagwi norok ani video no nainai 1K subscribe khlai rwjabaidi. Tei watch time rok kai rwjadi. Ang aswkno koyo norok payasak jora ani video no nai tongdi. Khaknai. Iko naisidi socha. Ei khak kwthar ko. Ko. Omo socha no khaka hwnkhe bokong haikhe tongmani haikhe khaina nangpo. Haikhe rok khaina nangpo, haikhe hwnkhe khaya bokhorok. Kwtai bobo khaknai. Ya kunan kai khaksidi kunani. Ya kunan se. Amo kotor. Abo bwswlwi narwi phang kha se. Ya, abo bwswlwi. Ya, ya, khakdi. Abo mili. Socha, yang tak. Tei ko. Mili. Hey, hey. Age maya kuni di. O kunang khakde. Iko mukhak dobo. Pele off khaina. Tabuk tai phaijak khaknai. Te age rogo tok socha kai phano. Thaisa thaini rok se thaio. Tok taklai khe motom twi thaikya. Te taklai ani bwkhak kisa tongthokjak socha thaimani bagwi. Te tak mogodam rok. Te mogodam rok bo khagram no kisa. Mogodam kothok, mani mogodam. Tei ko thaini thaikha. Mogodam kothok thangtok kaham no, hai phano bwthai rok khe aswk je chaliya. Narwgwi mangola. Tam, tei thaisa khari bwsa chajak kaya. Ang da somprai ni rini. Da somprai sanmani. Somprai ni tlang rwna ba. Mai bor ni na. Mogodam. Jui chaliya ta. Khakdi. Khakjang da? Iko da hari. Tai tam kwra narwknani. Kwra ya, iko bahan se norom khu. Kwra kha. Bahan norom khu norom. Ha? Kus kom khu tai tam kha. Bahan se norom khu bahan. Oh my yo. O ma nwng kobor waija kobor. Omo khai kobor phunuk le. Bule bahan sisi ke sinai se khagwi tong. Bo khai bele tang khagwi bai kha bo. Norok obo tamo boroi hinwi wansok. Obo wngkha tang Flipkart twi apple boroi hinwi tongmani, hwnkhe sok painai kok paimano sok torwi tongkha. Tei thaiya se norok saimaliya, ang bo saimaliya. Ang to apple boroi rok buphang rok nukya kho. Tei bui khe sao bwlai kotor kotor hinwi, tei bwlai to torwi tongkha. Tei parani buphang, boroi buphang bo bwlai bo toro. Obono thaiyasak jora ang le obono wansugwi manliya. Keto khe boroi rok bo chana nangmani ba khe painai rwkha, khe norok bo naidi apple boroi buphang bo. Khe norok ni ta kaisa phunukmani Flipkart twi narikra order mani abo bo norok bises ta khlaino wansugwi de mano narikra hinwi norok nai naidi. Khe norok obono narikel ta hinwi wansuk naidi ko. Kono sinaidi. Obo hwnkhe hachep chasa bono bwchap bwchap khe thainai jat narikra. Obo bwthai thaikhe mane no bwthai se ha nangwi tongnai. Khe tabuk jora narikra da narikra ya saimaya ko. To khe ang obono narikra hinwi order mani. Norok nugwi mankha na. Tei narikra hwnkhe ulo phaikha hwnkhe norok bwthai rok mannai. Hwnkhe jara kaina muchungnai rok tei. Tei narikra da narikra ya norok ano comment khlai sadi narikra. Aswkno.